Voilà, aujourd'hui je filtre mon eau à la rivière, à la source. Donc c'est quand même pratique. Donc c'est une petite pompe manuelle. Voilà, donc je ne peux pas filmer en même temps et tenir la pompe manuelle. Donc je vous montre à peu près comment c'est. Voilà, il y a déjà le pré-filtre. Et ici aussi il y a un filtre aussi à l'intérieur. Et voilà l'eau qui part pure qui vient à l'intérieur. Voilà. Donc ça c'est la source. Je vous montre à côté. Ça c'est des croissants, des bras de croissants. Voilà. Donc en gros voilà la sauce. Voilà. Et là donc bah, c'est la rivière juste à côté là. Alors je vais préparer des petites chevaquines de rivière. Donc c'est ça. Voilà. Pour faire un bon carré. Alors voilà comment on prépare. Il faut bien trier pour enlever on peut voir s'il y a des petites pailles dedans. Voilà, si c'est propre, donc c'est bon. Alors voilà, une fois triée et prête à faire roussir ou faire frire. Donc comme vous voyez, c'est un peu noir rose. Une fois c'est bien frit, c'est tout rose, tout rose. Donc voilà comment c'est. Une fois enlevé toutes les petites pailles ou les petits galets dedans. Donc c'est prêt à passer à la marmite. Donc là on met de l'huile.